Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Marasam pau gai makbe suage nangnui haimena je aipaube channel kachibe Awang Riame kacheube YouTube channel ze subscribe tew gai ra hangge kiam gai de lei. Nangnui question kaneube, nangnui mâ kaneube ramme aige aipaube channel ge kakdau dui lei. Zai airunne mak ze aipaube channel ge nangnui short Zeme News ramme du ngau gu lei. Zai pedang pedang ze news keduibe ram du ngau gu lei. Chipau ziegene pe gu link ze description ge du la zai comment section ge du pin tew gai ze lamui. Zai nangnui YouTube gene du search tew ze aipaube channel subscribe tew bui lei. Chipau ziegene nangnui mâ kaneube ram du kakdau dui lei. Chipau ziegene aipaube channel ze nangnui haimena ze subscribe tew gai ra hangge rang gai de lei. Namai keram keu zi 25 kum 2022 hemamai hechu gu Zeme News ma nsa ze i ne Zeme kune haimena hangge lia gai dai ra de lei. Zai airunne mak ze video ze like tew gai ra hangge kiam gai de lei. Zai subscribe tew gai mak ze bamme kanggia ze haimena ze subscribe tew kam gai ra hangge kiam gai de lei. Zenai keram keu zi 24 kum 2022 ntak mai ge Nagaland Dimapur Walford Colony ge garage gari kai kanduibe zai gari kateleube ki garage ze hemi taupat de lei ze kacheu lei. Zai chi hemi taupatbe gene, hemi rube gene, mi du kahezambe zai ziemmena kechaibe kuâ seume lei ze sa lei. Zai chi hemi taupat ze garage rube gene gari ramme zai pe gu kero ramme ru nsia kam ni de lei ze sa lei. Zai pelane tew ze chi hemi taupat ze rube gene kero ramme ru nsia nibe zai gari ramme ru nsia nibe kechak rangkâng pe mi lak 10 mak ka lak 12 mi ria ru nsia ni de lei ze kacheu lei. Chi garage rube gene gari ru nsia nibe Maruti van kat, Bolero kat zai Gypsy kat ze ru ni de lei, zai kecham chambe kero ramme du ru nsia kam ni de lei ze sa lei. Zai chi hemi taupatbe ze current short tewbe gene hemi taupat ra num gai lei ze sa lei. Zai chige hemi taupatbe bam ge fire truck hedui pungbe gari kena wang ze chi hemi ze zomeu kai ze chuna pelane under control ge lamui de lei ze kacheu lei. Zai chi hemi taube gene ziemmena kahezambe mâ du ga lei kagene penui gu kero ru nibe ze lak 10 mana lak 12 ria pe mi ru nsia ni de lei ze kacheu lei. Zai Nagaland gu Health Department officialme ne sa ze Nagaland ge COVID-19 patient kanrabe mâ du ngka ga de lei, bammena ne pelane recovery i dai kam de lei ze kacheu lei. North East State ge Nagaland ze COVID-19 kanrabe nggabe ze North East State ge Nagaland zene railangbe lei ze sa lei. Zai chuna Nagaland State ze COVID-19 patient kanrame ngga dibe ziegene free state chang de lei. Zai Jammu and Kashmir ge Pulwama ge Lashkar-e-Taiba Deputy Commander zai pe gu chipaime mina hangchum ze policeme nai chi Lashkar-e-Taiba kiangname bau gun fight kahereibe gene Pulwama gene chi Lashkar-e-Taiba Deputy Commander benai pe gu chipaime mina hangchumme ze security force policeme ne kapchat ni de lei ze sa lei. Zai Punjab ge police AGTF, Anti Gangster Task Forceme ne most wanted terrorist, terrorist namkiangna kedi kau mina hangkat ze nîm ni de lei ze kacheu lei. Zai Manipur Kangpokpi District ge mina hangkatpeu ganja zuabe kau ze security force policeme ne Manipur gu policeme ne nîm ni de lei ze kacheu lei. Zai policeme ne sa ze chi ganja zuabepeu dagene ganja KG pelane KG 380 ria nîm pat lei ze kacheu lei. Zai policeme ne sa ze chi ganja business tewpeu zi ze Siam Basnet ze kacheu lei, zai petingkum ze 58 kau che lei. Zai pa bambe bam ze Kanglatongbi ze kacheu de lei. Kameneube kero zuabe drugs du ganja du aize governmentme ne nambe luigum ze nîm nîmme dua state nsangne ge kum kat mana kumna bang sing gu lei ze sa lei. Zai Russiame ne Ukraine, Southern Ukraine kacheube ze pelane capture tew kam penui hangge lu kam lube gu kahengi de lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze chuna Mariupol City kacheube ze penui ne lu dai ra hangge hereitew ta ze la dai de lei ze kacheu de lei. Zai Turkey country gu president benai Ukraine gu president Volodymyr Zelensky phone mobile gene mpau ze keke ze mpau ze Turkey gu president ne sa ze Ukraine ge ngkau kau kanang mei rang gai lau pei gu lei ze kacheu de lei. Penui ne sa ze Ukraineme hangge nga duibe leine anui peidau duibe leina pei gu lei ze du promise tew gai de lei. Zai Turkey gu governmentme ne Russiame gu airspace, Turkey gene Russia tatpat zai Russia gene Turkey tatpat airspace zai gari limbe limkanruibe ze tewnam ne lei tat ra hangge pei ta de lei ze kacheu lei. Aize chi ra hangge nangnui haimena hangge i ne Zeme News ma nsa ze lia gai de lei. Aigene namai gu Zeme News ma nsa luai gai de lei. Nangnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene tuâ de lei. Kanggia ze share, like, comment zai subscribe tew gai lau. Haimena ze kelum de lei.